Bentar. Gama Cici, ayo Gama Cici, biar Bang Hai bawa. Atau kamu bawa boleh juga sih. Itu Hansoy, boleh nggak Bang Hai di tengah situ? Apa sih bedanya? Ada beda nggak? Soy, Soy, bangun Soy. Oh gini. Ya udah, Gama Cici kamu bawa Gama Cici. Saya mau santuy dulu, mau ngopi dulu di tengah ini. Keren ya guys ya, bisa kayak gini ya. Serasa jadi itu ya, weh, ikan weh, akuarium. By the way teman-teman, Bang Hayo ada sedikit ini. Bentar, tadi Bang Hayo lihat ada satu kendaraan yang lumayan ini sih mahal nih, 1.200.000. Ini 550.000 dolar dari Bajel.